Адунеи ду уаҳа самкәа, арахь ицәырсымгац шәа шәҟны, гәҭыхак сымоуп иҳәаӡамкәа, уи саргылт снапы санкны. Ԥыҭҩык ԥшуп ана еилаххаа, аха исызраҳәом уи рҿаҟны. Зегь аныцәоу, иҭаҳәахаа, уи саргылт снапы санкны. Ԥсгахак снаҭом са схәыҷушәа, сныҟәнацоит уи сыхҭакны. Уаҳа аӡә дыҟамшәа сзаҵәушәа, уи саргылт снапы санкны. Сгәы иснаҭар, маҷк снатәандаз, исыцрыхоит исыхьӡаны. Схы нықәысҵан ицашамҭаз, уи саргылт снапы санкны. Сгәы лакҩакуеит, кыр иаԥсоума, сашәа рҳәозаргь еимакны. Иахьа инхома, уаҵәы иԥсома, еиҭах саргылт снапы санкны. Ажәҩан аҟынтәи акәаԥҳәа бкашәоу, ма адгьыл баахәыҵҟьан баацәырҵу? Мамзаргьы сгәы иҭымҵәо иҭаршәу ашәоу, ма ус шьыжьыказ бызхәыцу? Исыздыруам аиашаз, абри аҟара сзыцәшәо, сгәы асаркьеиԥш саныԥшылоит. Жәеинраала ссирӡас зны беихышәшәоит, зны урҭ еиԥш сгәы бааҭашылоит. Исгәалашәоит сара, исгәалашәоит, исгәалашәа, ҽакалашәа лара. Дааԥшуан уи ҽакалашәа. Лцәа иалашәеит убра, иалашәаҵәҟьеит, иалашәа. Ҽыхьшьыцбак дԥыруа, сашҭа иаҵәа дҭалазшәа. Исгәалашәоит еиҭа, дааԥсаны дныхтәалазшәа, ихәашьит ллакҭа, иакәым акы лхалазшәа. Цқьа избомызт иааигәаны, исгәалашәоит, исгәалашәа, сгәашә еиԥш иааимԥаны, дҭалеит уи акалашәа. Ибгәалашәома, анкьа зны бареи сареи ҳаидыҽырбалон, асырбылгьы ҟаҵаны ҳкамҳаӡакәан ақәцәан ҳхалон. Ибгәалашәома, сқәырҳәны акакала быкәа иҭасҵон, ба ибҭахымшәа бныҳәны, ауаа иахьырбоз наҟ сыԥхабҵон. Ибгәалашәома, амца бкын, бқьышәқәа ҟаԥшьхеит иуаркалеиуа. Убас быссирын, убас бгәы кын, харантә бсыхәаԥшуан, бгәаҭеиуа. Ицәазар асы, иалазар аԥхыӡ, Иамазар ацәыӡ, ирҿых, уласы, иахых акасы, ицәазар асы. Ицәаӡам асы, иԥшуп итәаны, бышьҭақәа нҵаны, биас бласӡаны, бкалҭ шьҭарссы, ицәаӡам асы. Ах, асы, асы, раԥхьатәи асы! Хьҭа хәыҷык ҳаркы! Мца хәыҷык ҳаркы! Уара узы, са сзы! Аҭаца дкылразы! Ах, асы, асы! Ибгәалашәома, хышә аркны, бнацәкьыс хәыҷала сахьак ҭыбхон. Асы ансыршәлак иҿыпны, бсахьа ԥшӡақәа наҟ ианырхуан. Ибгәалашәома, анкьа зны, каҳуак ҳнаҿыхәо ҳнеидтәалон, уаҟа исабҳәон бааԥшны, насыԥла сшеиқәшәауа, хаҭала. Амца скыҵәҟьеит, аԥыр-ԥырҳәа, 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 уи аҵааҿ дыхьҭакырҳәа, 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 лара дыччеит, акыр-кырҳәа, акыр-кырҳәа, акыр-кырҳәа. Уацәымшәаӡеи сымлакырҳәа, сымлакырҳәа, сымлакырҳәа? Асы ааизызган, ашыр-шырҳәа, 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 цқьа диқәтәаанӡа уи дмыԥшырҳәа, сшәон иаразнак лара дшырҳәа. Абар ҿаҵак узы акы ҳәа. Абар ҿаҵак са сзы акы ҳәа. Дыҩны ддәықәлеит уажәшьҭа скы ҳәа. Мап анакәха, ухьҭакып ҳәа. Сшәон сылхьымӡар дыхьҭакыр ҳәа. Сшәон сылхьымӡар дымлакыр ҳәа. Ах, асы, асы! Шьазина! Уи аӡӷаб 17 шықәса данырҭала ихааӡа лцәа ианыруа иалагеит зны-зынла икылкааны илыхәаԥшуаз аҷкәынцәа рылаԥш. Лара лхаҭа ҳамҭак инеиԥынкыланы ҷкәынак дихәамԥшӡацызт. Зны-зынла абри дыҷкәына ҟәышуп, дыҷкәына бзиоуп, ԥыҭраамҭак сихәаԥшландаз ҳәа лгәы ианлыҵанаҳәозгьы, лылақәа тәымуаҩык илаԥш иара ргамыр ҳәа дшәаны, ирцәылҵәахуан. Амза, амза ҳгәашә хыжәҩан икыдуп, сымҩа ҭӷәыхаа ирԥхоит. Амза, амза ууалқәа сыдуп, данысзымга, сҿаҳәатәхоит. Зны дымрахаан дысҿаччоит, зны деицәажьаан дысҿаԥҷоит. Исзымдыруа мчык са сахьчоит, данысзымга, сҿаҳәатәхоит. Знык санхьаҵ, лҩызцәа рыбжьара сыӡбахә даара ирыххатәхап. Саԥырҵыр акәхоит ргәарабжьара. Данысзымга, сҿаҳәатәхоит! Лан дацәшәоит, дажьоит. Лцәалашәара лабла ԥықәшәада даанхоит. Ух, наҟ исхысыбжьоит са сшәара. Данысзымга, сҿаҳәатәхоит! Ааи, иумапу, руак имӡакәа, иаахтныҵәҟьа иҳәатәхоит. Сгәырҩа, аӡын мшын еиԥш сзыруам, данысзымга! Сҿаҳәатәхоит! Уԥшы ара, аҵаа ртәын еиԥш лҽырӷәӷәап, даазқәыршәан, абраҟа исыргылоит лҳәеит акәаԥ. Аха шәамшәан! Уи лажәақәа ахәаԥ-ахәаԥ ҳәа сгәы инҭашәан, саргьы исыргылоит сҳәеит акәаԥ. акәаԥ сааилашәшәан. Лара уи ашықәсан Гәдоуҭа 10-тәи акласс даналга, ҳқыҭа ашкол ахь диасит. Араҟа лан лаҳәшьа дынхон, уи лҟны даанҿасуан. Уи леиԥш иҟаз аӡӷаб нықәгыла-аақәгыла, ақалақь ҟазшьақәа заҵа ирласны икалымԥсарыз, иаҳагьы дрыҵаҽырбо иныҟәылгон. Уи лыччабжь убас лқьышә иқәылхон, зны-зынла илеишәсуаз, иагьа дыҷкәына гәаҵәажәпазаргьы, игәамца ааҭамхәмаркәа дызлывсуамызт. Сагозаргь сагааит, сагозаргь сагааит, лылаԥш схьысит убра. Илҳәозаргь лҳәааит, илҳәозаргь лҳәааит, саҭәам уи иуа сара. Саанхозар саанхааит, саанхозар саанхааит, сажәаанӡа сразҟыдан абра. Лара аӡәк сылгәаԥхааит, лара аӡәк сылгәаԥхааит, адунеи ишықәу схашҭит аԥсра. Лыхцәы еиқәаҵәа лыжәҩахырқәа рҟынӡа акәын иахьынӡалықәԥсаз, иԥшӡаны иҵырффан. Урҭ есымша имԥаӡакәа ус илықәын, лыхәда ҵҟәашааи лыжәҩахырқәеи амра ацара аблақәа иацәырыхьчон. Лыблақәа аҳәыс аблақәа реиԥш есымша иразын. Лӡамҩа ԥшӡақәагьы рыгәҭақәа рҿы аҷкәынцәа дахьрыԥшӡацәаз аҟынтә шәыга ҟаԥшьык рнацәкьыс ихьшьны илцәахьыршьызшәа, наҟ-ааҟгьы ҩ-кәаԥк ҟаԥшьӡа, нацәкьыс ҭыԥк, нацәкьыс ҭыԥк иаҟараны иақәгылан. Аныҳәақәа, ма уахынла аклуб аҿы акиносахьақәеи акәашареи раан данныҟәоз ада, абжьааԥны лышкол форма ҵык кьаҿ лшәын. Уи ацк ларгьы бзиа илбон, еиҳаракгьы аҷкәынцәа. Избан акәзар, убри аҵакқәа рыҟнгьы аразра ыҟазҭгьы, убри аҟара иразын. Зны-зынла лгәылҽанӡамкәа данаашьҭыԥоз, мамзаргьы данаахырхәоз, аҷкәынцәа амацәыс еиԥш рылаԥш ҵарны лхыргон. Ух, сылаԥш алҟьеит уи лыҵкы. Ои, абас сызҳәом, игәаӷьт. Сыҭра сҭыбымҵан бхаҵкы, саргьы схаҵамкәа исыхьит. Мап ацәыскуам, иҵәахтәуп, аха иқәсыргылоит зҵаарак. Изшаз исасуп, беибдууп, ҳқьышә изықәрымшьрызеи хаарак? Бцәабжьы снадыбҵар саргьы, абни быцк хҩежьҵәҟьа сеицәоума? Убра иҟалааит нас сыԥсрагьы, ҽа шәышықәса сцар ҳәа бшәома? Аха иӷәӷәоуп макьана сгәаӷ, сцәеижь сақәиҭуп, саԥшәымоуп, конфетла иааӡоу бара хәарҭлаӷь, мап анып, ибеиӷьу дсымоуп. Сыԥныҳәа бысҭом, ибшәыз, ибшәыз, уи салаԥшны зегь збарҭом. Схахәгьы каԥсеит, сажәыз, сажәыз, аха лыԥхьа икақәхаз еиԥш сшәарҭом. Урҭ рахьынтә аӡәы заҵәык бзиа дылбон. Аха нас лара илҳәааит зегьы. Баҭал, иахьагьы амра сахәаԥшуеит уара уда. Уара улымкаа, иаахәлаанӡа сдырԥхарц иаҿуп уара уӡамҩақәа ирхьымсуа ашәахәақәа. Урҭ ракәызма, Баҭал, уара иухьчоз? Убас иԥхаӡа, иҳалалӡа, ажәҩан аҟынтәи аԥсҭҳәа хьшәашәақәа ирылсны, ҳара ахьҭа ҳамгарц, ҳдырԥхарц зыҽкынҵаны иаауаз ашәахәақәа. Урҭ ирымбаӡеит, Баҭал, уара уахь инеиуаз ахы. Иаҳҳәап, ирбангьы иҳәҳәазар, ҿырҭзар, уара улымҳа аҟынӡа урҭ рыбжьы зымнеиӡози? Издыруада уи аҽны иушьҭаз ахы дара аҳауаҿ ирблыргьы? Мамзаргьы иара абџьар иаҵхаз џьара акала игәы дырԥшаазҭгьы? Иарҳәарауааз ауаҩытәыҩсагьы ԥсҭазаара заҵәык шакәу имоу, гәы заҵәык шакәу изҭоу. Уи есымша абзиабарала ишҭәу, ишызҳауа, иара душьыр абзиабарагьы шыԥсуа. Уи сара ахаангьы исыцәҩашьаӡомызт. Ажәҩан акалҭ иалашәоу ашәаԥшь иаҩызоу, иҟаԥшьцәамкәа, ихаацәамкәа, арахь иузгәамҭаӡакәа угәы ырԥхауа. Баҭал, уара иуцәыҵәахны исыман, ани ҳахьеиқәшәалоз аӡлагара аҩадахьы, ашыцраҿы, аԥсламӡ раҟны зышьҭаҳбалоз ахәыҷы дзызнеиуаз иҟаиҵоз. Амала, уара умгәаан уажәраанӡа иахьуасымҳәацыз. Убри акзаҵәык акәын уара сгәаҿы иузымдыруаз маӡас иҭаз. Егьирахь, зехьынџьара уҭасҵахьан сгәы. Сымаӡақәа зегьы ркасқәа рҿыхны урҿасырԥшхьан. Уи ашыцраҿы ҳахьеиқәшәалоз амаҭқәа амазаарын, Баҭал. Аха уареи сареи ҳаздырӡомызт, иҳамбаӡацызт азы. Аҷкәын хәыҷы иҳәарақәа дрышьҭаланы данаалоз еибахьазаарын. Аха уи днаҳадгылан иҳаиҳәар, нас уареи сареи маӡала ҳшеиқәшәоз шидыруаз иҵаҳхуан азы, имҳәаӡацызт. Ус есымша инеирыцәӡаны акалошышәқәа, амагәышәқәа ааганы ибылуазаарын. Урҭ абылфҩы иацәшәоназ, уи нахыс кыраамҭа иқәломызт уи аганахь. Уареи сареи ҳабзиабара иахӡыӡоз хәыҷыкгьы дыҟазаарын, Баҭал. Иара абзиабара ахаҭа закәыз ззымдыруаз, аха ашәҟәы шыбзиоу дырны, иануша изеилымкаауагьы, изблырц згәы иҭаз ирымԥаан, иааганы изҵәахыз, еиқәзырхаз иеиԥш. Бара сыԥсы быцуп, быгәхьаазгоит. Ах, Баҭал, уара еиҳа-еиҳа уааскьоит. Нас зынӡа уаазмышьҭуа закәи? Зны-зынла убасҟак иааигәаны сыбла ухгылоит. Уи узлоу аԥхыӡ саркьа ааԥҽны, аԥсык уалӡрашәа. Схәыцрақәа срылахеит схала. Абнаҿ иҟьалаз хәыҷҵас, издыруада, срылҵыр рлыԥхала, сымԥсыргьы ҟалоит бара бцас. Иаалырҟьан мҩак аҿы ҳаиқәшәахар, сылаԥш быхьӡазар иччо, уабаҟаз уажәраанӡа бҵаахыр, машәыршәа ҳахьеиқәшәаз џьашьо. Исҳәо сҿамшәо сынхахар, ацәажәашьа зхашҭхьоу бнауаҩҵас, иуҭаху уи ауп ҳәа ибыӡбахар, ишԥақәбыршәеи сгәырӷьара нас? Ҳдәықәларын ҳгәалақәа ааныжьны, ахааназ имҩасыз шьоук реиԥш, ажәҩангьы алаԥш наҳхыжьны, гәаныла иазхәыцларын ҳԥеиԥш. Ашьхарԥ аҟынынӡа ҳнаӡаанӡа, уаҳа ҳаицрымшәо ҳаицыз, арҩаш еиԥш ҳҟәашӡа ҳажәаанӡа, ҳазымхәыцит, ҳаибамбеижьҭеи иҵыз. Уажәшьҭа саргьы саамҭа ааит. Амра ҭашәеит. Уҟаз, абзиараз. Сара уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы ара сыҟами, сеиҭаадгылалоит. ҳаибабоит. Уажәы ацҳа сықәымсӡакәа, ана аӡы сырны сцоит. Уара ус ӡнылагьы иҟауҵалон. Ԥхын шыкәабанынӡа аҟәандахара иагу еилукаарц уҭахушәа. Усура бзиа ахьубоз азы мацара, саргьы сырны сцоит. Нас, уаҵәы иуасҳәап, аӡҭалара ауоу, иамоу. Аччарагь былшом, бааԥсеит, агәырӷьарагь былшом, бкаԥсеит, быблақәа ирҭахыз рымӡеит, быблақәа ирҳәоз сҵеит. Аамҭала уца, уцагәышьа, аамҭала иаҳҳәо хаҵа, ибзиоуп, аамҭала сцалап. Ибзиоуп, аамҭала схынҳәлап, ҳаблақәа еизыразхеит шьҭа, ҳазхьамҵуа ҳаҿаркит ахҭа, ҳаиԥырҵырц ҳҭахуп, ҳазцаӡом, ҳаиԥырҵыр ҳагәқәа ируӡом. Зегь акака ирышьҭоуп, ихысхысуеит. Уаха шаанӡа ицәаӡом, егьтәом. Измырҭынчуазеи, баша ргәы раԥысуеит, дара иртәым, усгьы изыхьӡом. Ахыршьа иартәома, ирцралоит, имцақь-игәаҭха ирыцуп ибылуа. Ахьшь иаҩызоуп, зны ҵәынҵәыҟа ихалоит, уа иахьызнымхауоуп дара згауа. Ааи, уара иудыруеит анасыԥ шыҟоу. Зны ишааигәоу, зны ишыхароу, аха зегь акоуп, уара хы шуқәку. Уацәхьамҵыр, азыԥшра уамырааԥсар ушаԥшаауа, насгьы ахаангьы ушамыԥсахуа, ишуԥырымҵуа. Илбаау даҳауа цқьеиԥш, иара уара уда ԥсыхәа шамам, уаргьы иара ада ԥсҭазаара шумоуа. Уи уара иахьуҭаху акәымкәа, зны-зынла иара иахьаҭаху уагарц шалшо. Уаала, усышьҭалан сара сахьцо ҳәа. Уи аӡәгьы шамахамзар мап изацәымкыц. Уаназхәыцлак, уаргьы иугәарԥханы уҽоуҭоит. Аҷкәын уи аҽны агәра игеит анасыԥ шыҟаз. Уи ахьӡ рҳәоит акәымзар, ахаангьы ус аӡәгьы имбацызт. Иара ауаҩ игәы иҭоуп, ицәа иалоуп, ицәырҵны адәы ианықәлогьы, аҳауа аԥшшәы амазар акәхап. Аха убри иара акәҵәҟьоуп ҳәа уаҩы илаԥш ахьымсыцыз. Уи агәра игон анасыԥ шыҟаз. Зны-зынла иара азхәыцра даналагалак, ихааӡа ицәа дынҭыԥсаауан. Иахьынтәаауаз изымдырӡакәа гәырӷьарак ицәеижьы иалалон. Идақәа иаҳа иццакны ишьарҭа ахәмаруашәа иалагазшәа ибон. Иқьышәқәагьы изгәамҭаӡакәа аччаԥшь аақәыххон. Усҟан уаҩ диԥырхагахар иҭахымызт. Ихала ихы дазаанхар, аӡәгьы данимбоз, инасыԥ иаҳа дацәажәозшәа игәы иабон. Уи аҽны амшын ахықәаҿы дибеит лара. Лара усҟан иара иԥсы ҭоуп, адунеи дықәуп ҳәагьы лыздыруамызт. Амала, иара есымша ихы агәра иргон, уи ус акәымшәа, иара дылдыруашәа, уимоу, амҩаҿ џьара иааиқәшәаргьы, дымҩашьаӡакәа аԥсшәа иалҳәарашәа. Иара шаҟа дылзхәыцхьаз, шаҟантә ԥхыӡ дылбахьаз аҟара, ларгьы дизхәыцхьазшәа, ԥхыӡгьы дылбахьазшәа. Аха лара дыӡӷабми? Уи ус шакәу ахаангьы илҳәом ҳәа игәы иаанагон. Ларгьы, хымԥада, лынасыԥ дацәажәон. Абри иара иеиԥш аӡәгьы дахьыҟам, аӡәгьы ибжьы ахьылмаҳауа, мыцхәы иахьҭынчроу амшын ахықәан. Уи аԥнаҳәас анышәҭуа абнара ишылҷҷаауа еиԥш, убас дыԥшӡан, убас лҩызцәа дрылҷҷаауан. Аҷкәын зны-зынла гәаныла лыцәшәара далагон, абри ақалақь аҿы зегь аҿы лара дзаҵәык лакәызшәа абас иеинаало. Убри азыҳәан лынасыԥ алацәажәарақәа ус имариамшәа, лацәажәара цәгьазшәа, уимоу, лара лхәыцрақәагьы амшын иҭоу аԥсыӡқәа раҟара ирацәазшәа. Иагьа ус акәзаргьы, иҳәеит аҷкәын гәаныла мышкы зны, ацәгьаӷәра зны иԥнаҵәоит, анасыԥ акәым. Усҟан аҷкәын игәы иҭеикит лааигәара днеирц, аха ииҳәашаз макьана акгьы ӡбаны имаӡамызт, уимоу, лыхьӡҵәҟьагьы издырӡомызт. Аха гәаныла, анасыԥ ҳәа акрыҟазар иҳәатәу, иара ахаҭа иаԥшаауеит, иҳәеит. Лара лышьҭахьҟа дунеи ҳәа акгьы нымхазшәа, амшын ахықәан дыԥшуа дгылан. Аҷкәын уи лхьарԥшра лхәыцрақәа ралхра иахаангьы изыгәаӷьуамызт, аха игәаҿы агәра игон уи данаалывалалак, лара лцәа иалашәан лымацара дааԥшуеит ҳәа. Аха лара дахьгылазгьы дмыҵысит. Усҟан аҷкәын мчыла еиҭа ихы агәра иргеит. Лхәыцрақәа рылҵра ус ишымариамыз. Иара анасыԥ макьана ишицныҟәо. Аха маҷк аԥеиԥш ашаҭахуп. Аҷкәын даахьаҳәын, аԥсы ҳаракқәа аԥшқацәа реиԥш апальма еиқәаҵәа ргәыҵаҳәҳәаны иахьгылаз абаҳчахь иҿынеихеит. Уи уажәшьҭа дыццакыр иҭахымызт, насгьы иара илаз аҟазшьақәа рахьтә зегь раҵкыс иӷәӷәоуп ҳәа дзықәгәыӷуаз ачҳара акәын. Лара лышьҭахьҟа дунеи ҳәа акгьы нымхазшәа, лылаԥш амшын ахь икыдын. Кыр зычҳаз, кыр зычҳаз. Аҷкәын уи ихьӡ злаз лакәк ааигәалашәеит. Иҟалап иара уи акала диуазҭгьы. Иӡбеит аҷкәын уи аӡӷаб иареи акыр ҵуазшәа еибадыруеижьҭеи. Ах, ах! Амарџьа, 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 ибцәымӡааит, сҳәеит сара. Амарџьа, амарџьа, иарбан ҳәа дҵаауеит? Сгәы сыцәҭыԥеит, имҩахыбгазар бара? Уи уацәымшәан, уажәыҵәҟьа иҳаԥшаауеит. Ах! Уаҳа егьҳзеилам. Шьҭа ҳаилгеит, сааигәа уқәымлан ахаан. Бҩызцәа баша рыгәра бгеит. Цқьа бысзыӡырҩи. Сыбла иабаз ауп сыгәра зго, иамбар еиӷьымзи ҭышәшәар. Маҷк наскьазт, ахы сҿашәаат. Ҳазшаз иҿаԥхьа цқьа иҵатәоуп. Сара усанижьзар схала, ус анакәха, уи шәартәуп, блак ухьымскәа уԥырны ухала. Еи. Лкалҭ ԥшӡа ҵыркәакәа ашәырқәа лыҟәшәон. Дабацои сымгакәа, сылхашҭыр ҳәа сшәон. Ашәырқәагь данырба, иӷьызкызшәа иҿышәшәон, ла лзыҳәа ирҵәахызшәа, рыкәа иҭышәшәон. Аԥша акәызҭгьы игәараз махәқәакгьы хнажәжәон, амрагь иахьак ашәахәа хаа ацрышәшәон. Са иҟалаз сзымдырт, сыгә баша иԥыжәжәон. Ԥшаӡамызт уи ҷкәынак, ашәыр лызиршәшәон. А? Ах! Анцәа сиҳәеит, аҩны бнаӡаанӡа баб ҟаларц ақәа. Шьҭа сҭыԥҳап ҳәа ибышьыбҵаз. Беимакәа бышьаҵаны. Саргьы убас сгәы арчыхәчыхәуеит, исызбамҳәакәа исцәынхаз. Аҷкәын ихәыцрақәа ԥхыӡ еиԥш данаарылҵ, аӡӷаб дцахьан. Убасҟан иӡбеит уи аӡӷаб дахьыҟазаалакгьы диԥшаарц. Ус иҵанаҳәон инасыԥ. Умҵәуан ақәа, аӡӷаб ссир дыцәоуп уаха. Ирҭалоит лдақәа ԥхыӡхак, ашьеиԥш ирҭыхәхәа. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Иччоит абыӷьқәа, аҵлақәа ркалҭқәа дыршәшәоит. Узҵәуеи ақәа? Аӡӷаб лыԥхыӡ хаа уршәоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аԥсаса сыхьчон зны. Ахра саҿамзи сеимдо, сыџьмақәа уԥҟеит, уааҟәымҵӡакәа уфархь нап иарго, кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аҿарпын шаурҳәо, ишеинуҟьо амахәқәа ишоит. Аҭаца дааргазшәа, ахәыбаҿ уцәыкәбарқәа кәашоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Умҵәуан ақәа, аӡӷаб духыччап улбар, рӡамҩа иахьыкәкәа лышәҭқәа ирыхьшуп уцәыкәбар. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Уи дгәырӷьаҵәа зны ҷкәынак диԥыларц данцо, лыхцәцырақәа урылаҭәарц лымҩахь уцәырҵп уҽкынҵо. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Иудыруеит узызцо, лымца унахьыст ушбылуа. Аха иухылҵуа аԥсыԥ уахәаԥшуеит, насыԥс ишьауа. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Игәырӷьоит ақәа, иадыруеит, ашамҭаз ихккоит. Иҵәыуоит са сгәы, сышьҭрақәа лааҵраҿ ирбоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып. Сыблақәа бышьҭан иахак, ируамызт, ируамызт, сдыртәомызт. Икәашоз брылҵны бҽыԥхьак, бҽыбҵәахуан, бхы сбырбаӡомызт. Дсымамкәа сыҟам ҭынхак, сықәԥраан саргьы скәашаӡомызт. Сыҵылхуам лылаԥш ҭыԥҳак. Зны-зынла исылԥсаауан дак, лшьапеихгамҭа шәымҭак сыхьӡомызт. Уажәы-уажәы ишалҟьозгьы хҿак, срыцҳашьан, сгәыҵәҟьагьы ӷьӡомызт. Иҟазаап џьымхеит аҳақ, сааныжьны хара бызцаӡомызт. Слыцкәашоз џьылшьон ҭыԥҳак, ба бакәын, лара дызбаӡомызт. Бара ибгәамԥхаз сыздыруам, анцәа ибоит. Сгәы икарахаз саныруам, сырҳәацәоит. Ҳа ҳахьеиқәшәаз, бара быда зегь ҭацәуп, изури, исхари са сзаҵәуп. Урҭ аҭыԥқәа сеиҭархысуеит сыԥшаауа, ма аҵлақәа снарыдгылоит срызҵаауа. Урҭгьы исцәырҵәахуеит иааҟәымҵӡакәа маӡак, ма хәыҭ-хәыҭла исарҳәар иамоузеи хәыҷӡак. Ҵамбар еиӷьын ҳәа гәаныла саатәалоит, аха ҳахьеиқәшәаз сгәы иамукәа сааӡалоит. Уа инеиааиуеит хьаакгьы рымамкәа зегьы, анцәа иџьшьала иахьӡазаап рыгәҭакы. Сара схала еиҭа суадахь саахынҳәуеит, кәыркәашораз сарыхьҭашьуазшәа саалаҳәуеит. Зны амца шоура аԥыр-ԥырҳәа инасыхҟьоит, сгәы разугьы зынӡа ихарымҭах сырҟьоит. Салызхуада, самызхуада аӡы сызго, сара схьаа, хьаасгьы ирымам зыгәра зго. Знык баацәырҵыр, бара быччаԥшьгьы сызхоит, аха аҽхацәгьа еиԥш аӷәра снамҭар, сҭанархоит. Суада дааҩналан амца сыркны, нас дындәылԥрааны дцоит. Исҭаху сзымҳәеит лара лҿаҟны, сыблақәагьы рзымгәаӷьт, ирӡоит. Схала санаанха ашә насхаркны, исзымҳәаз шәыхкык сџьабоит. Сшыршьуа здыруазаргь абџьар сҿакны, ла лыда сышхәарҭам сҳәоит. Сажәеинраала лгәы лыцәҭалеит, ҭыҵшьагь амаӡам уажәшьҭа. Лылабжышқәагь ԥшьаала илҿалеит, мчыла илырччоит ллакҭа. Са сашьҭахуп, иабасцәыӡи, тәашьа сымоума, ишәҳәа. Нас уи лгәашҟа изымҩахыҵи зегь иреиӷьасшьоз сцәаҳәа? Бара бкәашон, быччаԥшь ацԥхьқәа рҿаԥуа. Сыхдырра сцәыӡын, бӡара инакәшеит иӡыҭуа. Ах, ашьабсҭа абна инылашәкуаз бара, изыбҭахузеи, изыбгәаӷьзеи сгәы сыргара? Агәеисыбжь ссируп, бшьапқәа зқәыхәмаруа адашьма. Убас, насыԥ хәыҷык бамеигӡан сара сызгьы, ма. Ихәынгасшьоит, бӡара иақәҵәиашоу анапқәа, бара бзын еисуан наҟ иҭызгоит зегь рыгәқәа. Сара сгамлетуп, исыблакьароуп аӡә ишьа, баҳԥырҵ ахацәа! Бара, ма лыхьӡыс быԥхашьа. Абри сара исшьамуп, абраҟа исылгааит аӡәы инапқәа. Адашьма агәеисыбжь аԥхьан изқәыхәмаруаз бшьапқәа. Бсымбазҭгьы исызхаҵомызт. Бсымбазҭгьы исызхаҵомызт. Бсымбазҭгьы исызхаҵомызт банаауаз. Мшәан, ба быччаԥшь сызхаӡомызт, мшәан, ба быччаԥшь сызхаӡомызт, мшәан, ба быччаԥшь сызхаӡомызт санбылуаз. Уажә баасным иара исҳәаӡомызт, уажә баасным иара исҳәаӡомызт, уажә баасным иара ус иҭаҵәахуан сгәаҿы. Баргьы уажәраанӡа иббырҳаӡомызт, баргьы уажәраанӡа иббырҳаӡомызт, ма ианыԥшуа иҟазма схаҿы? Схьаақәа усҵәҟьа сырфаӡомызт, схьаақәа усҵәҟьа сырфаӡомызт, схьаақәа усҵәҟьа сырфаӡомызт, срыцәцауан. Ахышә санкылԥоз сырбаӡомызт, ахышә санкылԥоз сырбаӡомызт, шәлақәа наҟ сахьыҟаӡам ишуан. Амза хыхьынтә иԥхашьомызт, амза хыхьынтә иԥхашьомызт, амза хыхьынтә иԥхашьомызт ҳәа бауан. Саргьы зынӡаҵәҟьа исыршаӡомызт, саргьы зынӡаҵәҟьа исыршаӡомызт, арбаӷьқәа еиларҵаанӡа схынҳәуан. Сара сыҷкәынра ицәқәырԥо имҩасит, бара быӡӷабра цәқәырԥо имҩасит, хьӡашьагь ҳамам, иҳацәцахьеит хара. Аха быхьӡ слымҳа иҭасит, нышьҵас ацаҟьа саҿасит, сҭыԥ сзахымҵуа, сгәы исуеит аҭҳара-ҭҳара. Уи анааиуа ааԥын иаҩызоуп. Ауаҩы даршәҭоит, дарԥшӡоит, амҵәыжәҩақәа инаҭоит, имбаӡакәа дарԥыруеит. Абзиабара, уи макьана аӡәгьы изеилымкааӡац. Амала, абҿеиԥш зегьы ирҭаауеит, зегьы ирхыргароуп. Абзиабара уи мцоуп, ауаҩы иҩнуҵаҟа алашара еиԥш иҭаԥхоит. Абзиабара уи баҩхатәроуп, уи ааԥын, аҵлақәа зыршәҭо ааԥынроуп. Ааԥынрагьы бзиабароуп, абзиабарагьы ааԥынроуп. Ҳааԥсеит баргьы саргьы, схәыҷқәа ран. Ҳазҿыз есымшагьы кроуран. Ҳазлеиааз аамҭагь шаҟь-шаҟьон. Зынӡа иахьаҳҭахым ҳаҟьон. Ус-ус, иҳақәыԥсеит ҳхәыҷқәа, иччеит, еихалашеит ҳхаҿқәа. Аӡӷьыра ҳалалт, иӡсатәхеит, нас уи ҳҽамҭакәа ицатәхеит. Акырынтә ҳкыдҟьахьеит цәгьашәа, ҽыкәпалда ҳнеиуан уамашәа, аха аԥсҭазаара агәра аагон, аӡыхь ахьыҵкәраауаз ҳагон. О, уи цәгьалаҵәҟьа агьама хаан, нас иабаҳацәцоз, иԥшаан, аха ԥсымҭәқәак идырхәашьырц, ҳамҵәыжәҩа ԥырыҵәҵәеит ҳаршьырц. Урҭ ааин ахаан азы ргәы дырдарц, аха зынӡак ирзыҵымжәаӡеит ҳҭац. Еиҭах иаҳцәыӡыз ҳаҩны ҳаҩналт, еиҭах ҳа ҳӡыхь хәыҷ аԥсы ҭалт. Ҳантәеит, еиқәаҳцеит ҳхәышҭаара, иԥсыда, инхада азҵаара. Уи иаха ҳамамызт, круран, ҳџьабаа мыӡит, схәыҷқәа ран. Аха ҭынчрак, тәашьак ҟамлаӡеит, акы ҳахьӡан, даҽак ҳацәцеит. Зны амра кылԥхоит, зны ишәшьуп, аӡахәеиԥш аԥсҭазаара ҳахшьуп. Ах, ишԥаџьбараз уи лылаԥш, аарла салҵит самхәаҽӡакәа, ахьшьыцбеиԥш са сахь данынаԥш, сеиқәхеит ашәымҭак сымбылӡакәа. Шьҭа ианбатәиу, мшәан, ҳаиԥырҵит, иҳарцәеит ҳамца ҳа ҳнапала, лгәы сызҭымҵит, сгәы дызҭымҵит, ҵәахышьа ҳзамҭеит уаҳа ҳгәала. Исзырцәаӡом амца сацроу, иаҭахызаргьы есымша сбыллааит, сацәцарцу, изакәыхзи, аԥсроу, хәыҷы-хәыҷла иамур сыԥслааит, ҿысҭып аккаҩҳәа инароу, сыбжьы змаҳацгьы ираҳалааит. Исыхьӡарцу, иарбан, аԥсроу, сшыбылуа, сама ицалааит! Ԥхыӡ хаак далоушәа, ссирӡак цәырҵит шанаха, иарбан сеидру илгәалашәа, ччаԥшь лҿыҵшәом шамаха. Лгәаҵашәы танымлакәа, лӡамҩаҿ ашьҭа ылнахырц, гәырҩак рхылан лыблақәа, аԥшӡа илҿалеит лылаӷырӡ. Бзиала шәаабеит уахатәи ахәылԥаз иалахәу зегьы. Дырмит Гәлиа изкны. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә рҵысуан. Аӡәы иԥсы зегь раӡаны уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон. Арахь хаҭала дхәыҷӡаны амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Сара насыԥ сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, Баграт Шьынқәба дызлиааз ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа бзиа Ҷлоу сахьиз. Уажәы абраҟа сышәзаԥхьар сҭахуп Баграт ду иажәеинраалақәа руак. Чмазара цәгьак сылаҽит, сахьымаара сашьҭырцы, џьаҳанымгәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭан, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыҩни сыбни сгәараҭеи зегьы ргылт иҿыхацәан, аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит, ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыраҵа скылыршәан, аԥсра еиҭа счычоума, сара сацынгьы самҵаршәыз, кыр ихьрангьы дыҟоума, бзиабарак иаӡрыжәыз. Иԥагьақәоума ахәыҷқәа Аҟәа, ирфауама аиҵырҟәаҟәа? Ишԥарымфои аиҵырҟәаҟәа, пату ақәырҵоит рхаҟра, аҟәыди ахәыли еихшьны ирфоума, абысҭа хьшәашәа ҵкьыҵкьа ршьоума, аҟәыди ахәыли мерцәынхоума, абысҭа хьшәашәа хадраӡоума? Ажьҵаа руҭар ирфауама, ари кәахьчоуп ҳәа иҳәауама? Акәац аамхны рҿы инҭарҵоит, абаҩ хьхьаҳәа наҟ инкарԥсоит. Аԥсшәа ҷҷаҳәа ирҳәауама, алакәқәа шырҳәо ирызҳауама? Убри маҷк изыманшәалам, нас уи дарбан зыгә иалам? Адгьыл. Адгьыл иалоуп ауаа ҳхьаа, зегьы иаабоит. Ҳаргьы ҳшалалашаз аа агәра аагоит, аха уанӡа ус ааулароуп, ус иахәҭоуп, зегь ҳаицлароуп, ҳаиқәԥалароуп, зегь ҳаиҭоуп. Нас аҵыхәтәан адгьыл ҳиааиуеит, уи ӷәӷәаӡоуп, ҳаԥсқәа ԥрыргьы ҳцәа ҳшьзазааиуа убри азоуп. Аҟанҷ ҳаҩызоуп зегь ҳанхало, абырфын ҳԥоит, уахь изымхәно икыдхало, иԥсы кабоит. Уи иԥсы ҳалалзар, ишьац аагагоу қәаны иаулоит. Мап анакәха, ҳаԥсқәа ишрышьҭоу ишабар ҟалоит. Амҳаџьырра азхәыцра. Аҵла бӷьыцқәа ԥшьаала, ԥшьаала, аԥша иама ицеит ихиаала, аӡы иныррфа рҭынҩынтуеит, аҵла бӷьыцқәа шьҭеилаҩынтуеит, Анцәа ианриҭа урҭгьы харак, ара изааӡом аҵла ԥхаррак, змахәқәа ирҿыӡааз шьаҭанкыла, еиҿахәыҭхәыҭуан рхы неидкыла, ҳаԥсра ԥсразма ԥша ҳаршәазҭгьы, аҵла амҵаҵәҟьа ма ҳкашәазҭгьы, адгьыл цәҳәыра ҭыԥ рмаабын, аҵла бӷьыцқәа иаҳәон рааԥын. Ажәлаҟьаҩ. Ақалақь ҳалаԥсоуп, шәымҭаказ, ԥсцамҭаказ, ҳахьӡ ҳәаны ҿуҭыр, ҵхыбжьонтәи ацәашьқәа реиԥш ҳакуеит. Ақалақь ҳадлаԥса аԥхыӡ изазхәыцӡом, иахашҭуеит аԥсҭазаара, тәым қалақьк абла хнакуеит. Есымшагь лаҵамзами, адгьыл ҳалалзар, шьоукы ргәеисыбжь ҳнацрыхны, ақыҭақәа ҳажәлеиԥш ҳарҟьеит. Иныҳәазааит адгьыл зхатә хьаақәа инархыҳәҳәо, дныҳәазааит ан, нахьхьиџьара ҳажәлаҿ лырпуеит. Атәым баҳчаҿ. Аҵәа бҭахызар, ибызҿысхуеит, иаасызҿымхыр, сыԥсы ҭысхуеит. Мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, аҵәа ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Атама бҭахызар, ибызҿысхуеит, счакхәыҷҷала ацәа бзахысхуеит. Мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, тама ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Мыҵмыџь бҭахызар, ибызҿысхуеит, аимхәыц ҟаԥшьқәа агәы ибызҭысхуеит, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, сара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, мыҵмыџь ҳфалап, ҳфалап, ҳфалап. Аҳа бҭахызаргь ибызҿысхӡом, Макьана икәышәқәоуп урҭ сыркьысӡом, мыцқьа шьацқьа, мыцқьа ҭәамшьа, бара ԥхамшьа, бара ԥхамшьа, бҳақәа рҭлап, ирҭлап, ирҭлап. Уажәы ҳаиасып апародиақәа рахь. Сара апародиақәа сзызкуа сҩызцәа бзиақәа ражәеинраала бзиақәа роуп. Аԥхьа дсыргылоит Денис Чачхалиа, уажәааигәа абри ахан хьыцәцараҿы иҟан ииубилеи, убри ауха абри апародиа ҩны сџьыба иҭан, аха самԥхьакәа сцеит. Пародиа ӷьаҵәыӷьаҵәуан аухантәарак. Идырҳа азал, аха сара уи ауха мап скит. Ишԥамааири даҽа мшык ҳәа, абар иара уи амшгьы. Апародиа иахьӡуп «Смамида». Ҳара абжьыуаа аб иаҳәшьа амамида ҳҳәоит, абзыԥуаа аб иаҳәшьа ду рҳәоит, аха ари ажәеинраала апародиа амамидаҿ саангылт, избанзар иара Денис иажәеинраала иалоуп ажәа амамида. Уи дсеигәырӷьоит санылбо уамашәа, лыбжьы ҵарӡа, усзаама, умамида? Денис Чачхалиа. Ишԥазурыз, баансыжьгәышьеит, мамида, исыԥхьеит сырҭахын азы Москва. Ус саламызт схырҟәысуа мида-гәида, хьҭак сылалартә самырбааӡеит ақәа. Аметро мыжда бгалаџҵас иҟуҵәуоит, Кац иҳабла сгәалашәоит санҭоу, аха аурысқәа сҟазшьа бааԥсқәагьы рдыруеит, инаскьа-ааскьаны игылоит ишрыхәҭоу. Бкәабашьиақәа гәхьаазгауеит, мамида, бхапарақәагьы ирылоуп са сыԥсы, исаҳә нас уахь сымнеижьҭеи ҿыц иида, шаҟаҩ ҳҭацацәа ирхыбххьеит ркасы. Ҳкамбашьқәа уажәыгь аӡмахқәа ирҭатәоума, ифилософцәоушәа егьхәыцуа, егьжаҳәо? Анҭ быџьмақәагьы архаа рымхқәа ирызцома, аџьыка зыхәласыз абыргцәа реиԥш еимҳәо? Москвагьы ҳардыруеит Чачхалиаа, бара бџьынџьыхәа рҽақәрыԥсны ирфахьеит, мыцхәы ишрыццәогь рыхәдақәа еимиаа, бҩынтә ршәыра ишаркәашо збахьеит. Ара заԥсуара ма зыламыс зҭида, ма шәныҳәаҿа зымжәыцда иҭрыкәкәаа? Кьаршьал-иԥа шәимырԥхашьац, мамида, Аҷандара ҵлеиԥш дрылыҳәҳәоит Москва. Ари апародиа иахьӡуп «Аӡ иасҭахьаз бзиарак сыхьӡеит». Уажә шьоукы-шьоукы ирҳәоит ҳақалақь аҿы алақәа рацәахеит, ԥсыхәа рызрымҭеит ҳәа, аха 10 шықәса раԥхьагь ус иҟагәышьан, 10 шықәса раԥхьа ииз абри апародиа иажәеинраала иалхуп Владимир Занҭариа. Ҳпоет, ҳҵарауаҩ Владимир Занҭариа ақалақь агәҭа маланыҟәала дышнеиуаз, алыцәҳа дыхҭаркит. Уи урҭ дышрылҵзи ихигази акритик леишәацәгьа бааԥсӡақәа ирылашәаз соуп зҳәо поетк ихимгацт. Анкьа еиҳабыраҿ исымаз сволга, иабаҟаху, исыҵхны ирҳаҳаит. Усҵәҟьа сынхар ҟалозма, нас, долго ихәыҷу маланыҟәак сыхәҳаит. Ақалақь агәҭа ианыршәлан сышнеиуаз, алыцәҳа санырба, еихеит. Ех, сшьапқәа ԥҵәаша, убриоуп сзыргәаҭеиуаз, уаҩы симбаӡакәа сҭахеит. Са скандидатуп, насгьы сдоцентуп, шәымуҵәҟьозар, сдокторуп, џьым. Уара ууаҩ татоуп, убригьы процентуп, уҳашьҭал, зынӡаҵәҟьа уаҳшьрым. Ус ала-мала схы рысҭозма лыцәҳа, смаланыҟәа шьҭыхны сыкшеит. Уҽкыдумҟьан, џьым, апоет, уара рыцҳа, иахьа амш уара иутәым, уаҿашәеит. Ах, уара лабаа, сыцәҳәо сырҳәозма, сволга санақәтәаз сумбеит, алыцәҳа шәыхьчароуп ҳәа хыхьынтә уҳәҳәозма, иазхоит уажәшьҭа акыргьы уҽырбеит. Ахаҳәи амҿыхәи араҟа акрубома, абӷанҵәҟьагьы рҭихьеит иҟәшәаны, абасҵәҟьа сыргәыҵаҳәҳәаны рҭыҩрахь сыргозма, ҵарауаҩк, поетк сыршәаны. Кыр ҳаибарбылгьеит, кыр ҳаибаргәаҟит, хаԥыцлаҵәҟьа исзыцҳар смуӡеит. Сыззымдыруаз дарбан Гәдоуҭеи Аҟәеи, аӡә иасҭахьаз бзиарак сыхьӡеит. Ари апародиа Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраала бзиак иалхуп. Иара иахьӡуп «Мгәарҭаҿы иҟоу угәы умырҭынчцәан». Уажәтәи апоетцәа даара хара иԥшуеит, рыхшара иины адәы иқәлаанӡагьы рацәажәара иалагоит. Ацәаҳәа иара злыху: «Мгәарҭаҿы иҟоу сыҷкәын, сыбжьы уаҳауама?» Гәында Сақаниаԥҳа. Мгәарҭаҿы иҟоу сыҷкәын ибжьы саҳауеит, иацәажәара сналагар, мырхәацҵас дырҳауеит. Сара споетессоуп, џьым, ахьӡ сырҳауеит, ас сықәзаауама, шьҭа сҽырбауеит. Удәықәлазар уааи, иубап ҳдунеи закәу, изакәытә демократиоу, изакәытә мҩоу ҳазқәу. Ҳуадақәа ҵәҵәаҳәа иркылсуеит ақәаршҩы, аиҳабырагьы аиҵбырагьы идсырбахьеит аӡәырҩы. Схаҵак иоуҳәар дгәаауеит исызшәа ток, исҭобуп инапы ишамкыц уи амолоток. Аҟәатәи администрациа ашәҭ сырхаахьеит, 15-тәи размер аҵәымӷ сзааргахьеит. Аҽыҵырбыл еиԥш срыӷралан ианрысымҭа аҭыԥ, быԥсы иамаз ҳәа иааган икарыжьит ахыб. Аха еиқәыбгаша, ицәаакыз сыҭӡамцқәа зшьыхуада, уи атаџьыкгьы мап икыр дызшьыхуада? Арахь жәеинраалакгьы акәкәыҳәа сыцрыхауеит, сыхьӡала Кәыҵниаԥҳа аусурахь ҳәа дсыхауеит. Ҳрыхьӡом иахьа хәлаанӡа, ҳарҿуп апрезентациақәа, иҳадыргало закәызеи ашәҟәқәа ҳәа апровокациақәа. Уара уоуп сзықәгәыӷуа, сыҷкәын, сгәырӷьаҿҳәаша, иахьиааспарпарыз, мгәарҭаҿынтә аара угәаԥхашам. Аха сзықәжәажәо еилукаап, ушҟәышу збауеит, уаб иеиԥш аоппозициа усцәыргар ҳәа сшәауеит. Ари уажәы Ачба умҳәакәа, Чачба шузымҳәо еиԥш, Гәында Сақаниа ануҳәа, Гәында Кәыҵниаԥҳагьы уҳәароуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа абри аҩыза ажәеинраала ссирк лымоуп. Скалҭ ухы нануҵан уцәеит, са сааԥсеит, ухахә сылаԥшала исҳәеит, ублақәа сыгәӡит гәаныла, ҽаӡәы лкалҭ ухы наныла, иудыруаз ушысшьуа. «Аӡәгьы улысҭом уа умшьыкәа» ахьӡуп. Иԥсы шҭоу аӡәы дигар ҳәа дшәоуп. Ҽаӡәы лкалҭ ухы наныла, ҽаӡәы уанлызхәыц гәаныла, наҟ иухысҟьоит иухаӡамкәа, ухы иухагылоу калаҭк иамкуа. Ушыцәоу скалҭаҿ уҭаҳәаха, иуоур ҟалома аӡә лыхьӡ аҳәаха, ҵкы зшәу уааигәаҵәҟьа дсымбароуп, ахсаԥыҭқәа иаҳхаҳхрыда ҳәа игәароуп. Аӡәгьы улызхәыцуам са сыԥсаанӡа, дныбзақьааит ужәла лсыркаанӡа. Ус дыԥшызар, лажәра дҭысуеит, уаб иҩыҵәҵәа еиԥш дыбжьысуеит. Илҭаххазар акәхап сгәы сырдап ҳәа, ҵәахы ҳанулымҵаҳазшәа бак ҳәа. Ухахә лаԥшыла ҳәашьа схәыцит, убла гәҭымгәӡаакәа смышьҭыцит, уҵәахуп, уҭаршәуп сара сыкәа, аӡәгьы улысҭом уара умшьыкәа. Ашәаҳәаҩ, ашәарыцаҩ, сҩыза бзиа Анатоли Алҭиба изкуп ари аепиграмма. Анатоли цәгьала ашәарыцара бзиа ибоит, Ҷлоу ақыҭа ардәынақәа зегьы ирххьеит. Абрахь данаауа ардәынақәа гәырӷьоит, рыԥсы еиҩыргоит Аҟәаҟа данаауа. Ҷлоуҟа даннеиуа зегь рҽырҵәахуеит. Ардәынақәа сыҳәеит, Толиа, шьҭа ҳумшьын. Ҵәык акәац азыҳәа амцаҿы ҳумџьын. Ирысҭаӡом ҽыԥныҳәа, срызгәааӡом аказы, аха ҳамгәа мыжда азыҳәа икнасҳаит ахьурӡы. Ардәынақәа ҿаарҭит, ашәа узаҳҳәоит ҳарҭ, иахьа ҳмуза ҳзаатит, ҳхаҭыԥан ишьуҟәарҭ. Ишԥажәгәыӷи, сыԥсында, қәҿиара гәарҭак ран, сынтәа Нхыҵ Пицунда ԥсшьара ҳәа исышьҭуан. Шәара ишәҳәо ашәа амодақәа цахьеит, шәнадкыл сбысҭа хьшәашәа, шәынтәгьы шәысфахьеит. Ардәынақәа гәааит, иқәухит ҳахәҵәы, ҳаи, ҳаӷоу ибааит, уахьҳархәуеит уаҵәы. Иҟаиҵахуаз, Толиа иваҳаит ишәақь. Абнаҿ иҟами Толиа, иҳәароуп еиҭа шәак. Сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳаԥсуа рыӡыр ҟалаӡом, ҳахьӡ камшәо еиқәнархахьеит, иныжьны идәықәлаз дызцаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳбызшәа ахаангьы иԥсӡом, ашьанҵа иеиԥшны иӷәӷәахахьеит, изаҭәазымшьо изырҵысӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Ҳҵасқәа ирхырԥаз дызӷьацом, ихы далԥшуа дтәахьеит, абз ҭыԥ еиԥш иӷьаӡом, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Уаҩ дыззымиааиц, иӷәӷәаӡоу ҳчеиџьыка аӡбахә шәаҳахьеит, ахаан ишаанхо имажәӡо, сацәымҩашьо агәра згахьеит. Нас дарбану са сҿы зкуа, сыбжьы аӷьеҩҳәа исыргахьеит, аԥсуа ила Аԥсны ҭәуа, мышкызны ишызбо агәра згахьеит. Сбымшәин, сбымшәин, уаҳа гәыԥшқа сфаӡом, уаҳа бныжьны сцаӡом, схагәаз уаҳа схынҳәӡом, сбымшәин, сбымшәин. Маӡала, маӡала, уи дысцәыӡӡом ҳәала, быҽхәала, агәрагала, маӡахла сышхынҳәуа, маӡала, маӡала. Сыгәрага, сыгәрага, уаҳа ахаангьы бызжьом, уаҳа ҳахьҭа цәгьа сфом, даҽаӡә лымԥашҟагь сцом, сыгәрага. Сыгәрага. Сышгәыку, сышгәыку, ба бызхәыцра сшаҿу, мамзаргь бымҩа сшану, џьара тышак сҭаԥсыру, сышгәыку, сышгәыку. сыгәра ага. Ҭабуп. Ҭабуп, иҭабуп. Амала, Толиа, ари апародиа шысзукуа здырзҭгьы, ашәаҳәара сцәыӡӡом. Иумҳәан, ҳаицәажәахьан, аха уажәы исҳәаз ашәа, нас, иахьатәи ҳапрограмма шышьақәгылоу ала зегьы ижәдырт ҳәа сгәы иаанагоит, ажәақәа Анатоли Лагәлаа ишиҩымҭоу. Ари аҩыза алирик Анатоли ида, нас, егьырҭ хәыҷык ирцәыцәгьазар ҟалап аҩра, сгәы иаанагоит. Сара, нас, ари аибашьра ашьҭахь Анатоли сареи аус еицаҳуаз ахәыҷоуп, аха уажәы ашәак ҳәаны сцар, уаҳа даҽакы мҳәаӡакәан, уаҵәы Анатоли сшаҽԥниҳәо здыруеит, ари аибашьраан баша аџьабаа идаҳбалазма, уи акы зумҳәази ҳәа. Уи аҟынтәи, Анатоли, раԥхьаӡа иудысныҳәалоит иахьатәи умш, даҽа абриаҟара анахаургылалак, абас еиԥш уԥшӡаӡа, абас еиԥш уажәеинраала шьахәқәа урыԥхьо аҭагылазаашьа Анцәа иуиҭааит ҳәа ҳәаны, абри аибашьра дуӡӡаан, нас, ашәақәа зны Анатоли сареи ҳаиқәшәеит, аибашьра анцоз аус рацәаны еицаҳуан. Анатоли, сҳәеит, зегь реиҳа сыгәы иҵхо абри агәаҟ ашәа акәымкәан, абри аӷа хәыҷык ицәа ихыхны акәзаргьы, ажәлар хәыҷык изырччаша, избанзар, агәаҟ ашәақәа дара рыцҳасшьоит. Абас кыр умоума, сан, унан, исымамзаргьы сыҩуеит, аха ари скуп, иҳәан, ҩба-хԥа жәеинраала сиҭеит. Усҟантәи ҳҭагылазаашьа аҿахәы ахьаҳәоз акәхап, рыхԥагьы аҩны иахьназгаз ашәақәа рылысхит, ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас аибашьра атематика здыруа ижәдыруеит, телехәаԥшрала зныкымкәа ишәаҳахьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы убарҭ рахьынтәи зегь реиҳа лассы-лассы аппозициақәа рҿы саннеилак исдырҳәоз Анатоли иажәеинраала иалхны иҟоу ашәак шәзынасыгӡоит. Китовани уитәу, Иоселиани уитәу, Ахышкәакәа уитәу, уи са сыздырӡом. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Зны аҩы удыршьит, зны ухы наршьышьит, нас абџьар кны удыркит, Қырҭтәыла ухьчоит ҳәа. Уа ухаҭа ухьчатәуп, уа ухаҭа убатәуп, аха наркотик уашьын, угылт сыхәԥоит ҳәа. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Иарбан дгьылу узышьҭоу, иарбан хысроу узмаҭәоу, аха иуҳәар угәы иҭоу, аллеиԥш уршьуеит азы. Тәымк иџьыба уҭаҳәырц, Аҟәа ԥсыуак дурҳәырц, нас аҩныҟа ухынҳәырц уӡбеит узцозар. Аха баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Уажәшьҭа учеит узхара, уажәшьҭа иуфеит узгара, уажәшьҭа ԥсроума уԥсра, Аԥсны цқьахароуп. Китовани игәы итәыз, Иоселиани игәы итәыз, Ахышкәакәа игәы итәыз, ухы лахароуп. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, ҳарахь узыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа акәым, Иангәыргьы уҭаҳархоит, уи нахыс ҳампалуп арахь уахьыруа. Абзиара шәықәзаап. Даҽазныкгьы иудысныҳәалоит, Анатоли. Дызусҭзаалакгьы ихьӡарак змоу, имаҷ иду, еснагь дарӷьажәҩан дивагылоуп аԥҳәыс, ан, аиҳәшьа, аҭаца. Анатоли ихатә ҩыза Лина Гәмааԥҳа ҭоуп, ҭоуп идуӡӡан. Сашьа, сҩыза, ихы-ихшара, иара ипоезиа зегьы еидкыланы иахьыбааӡаз ҭоуп. Ижәаҳәара дугәыӷуан, ууа салагоит. Аԥхьаӡатәи Анатоли ицәаҳәақәа ашкол данҭаз, убраҟа аҩра далагеит. Ашкол аҿы ус иҟан, аибашьра шҳазыԥшыз адыруашәа, аԥсабара ахәыҷқәа ҳрацәан. Иҟан А, Б класс. Аха нас ахәыҷқәа ахьырацәаз аҟынтәи ирыӡбеит даҽа класск ааҵара, В. Аха акласс аиҳабацәа ахәыҷы бзиақәа уахь идәықәырҵомызт. Ажәакала, убри адиссидентцәа ркласс иуҳәар ауазар, Анатолик дақәшәеит. Иҟалап гәырхаагас акәзаргьы, аха уа даан. Вот, иахьа асахьа ҭызхуа зегьы русумҭақәа ҳамҭас ирырҭоит. Иахьа сара ҳамҭас иузаазгаз ари адиссидентцәа ркласс ажәбатәи В. Игәзеиӷьасшьар исҭаху. Иахьа уара ухала иумԥширам, ари аԥсуа поет дызусҭзаалак аԥсуа ажәа иамшзар, аԥсуа бызшәа иамшуп, уи насыԥуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ус егьыздыруеит, уара убри аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы, избанзар ҽаамҭанык еиԥшымкәа аҭшәарҭа ҳашҭагылоу зегьы еилаҳкаауеит. Убри аԥхьатәи ацәаҳәаҿы угылоуп аибашьра адунеи аҟны еиԥш. Ҳазшаз сиҳәоит, агәымшәара уаҭәеишьаат. Хара аԥшра, хара ахәыцра уаҩра ахаан иугмызт, шьарда аамҭа ушьапы ықәыршәан. Абзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Бзиара убааит, Анатоли. Ҽаанбзиала удиааит, агәырӷьара, абзиара, ашықәс, ахаҵа данхаҵоу ҳәа абри ашықәс иоуп иахьа иухыҵыз, аиубилеи ҳәа акәӡам са сшашьҭоу, 60 шықәса абас ицырцыруа. Абри Анатоли Лагәлаа сара раԥхьаӡа дахьызбаз ауниверситет аҿоуп. Ари даараӡа раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа акьыԥхьрахь инцәырҵыз акиз, афилологиатә факультет сҭан саргьы. Курск аҿы ҳаидтәыламызт, аха абри Анатоли иажәеинраалақәа, нас, уамакгьы сҳәар сҭахым, шәангьы ашәа аазгеит, ашәа ҿыц иахьа изаазгеит, иахьа презентациагь ҟалоит, ашәа исымҳәац шәоуп. Анатоли ихаангьы абас изысҳәауан сара, аҵеџь иҵауло аӡы иаҳа ихаахоит ҳәа. Иажәеинраалақәа аҵаулара алоуп. Сықәшаҳаҭуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иаҳарак иажәа, ипрозагьы, апрозагьы саԥхьалоит, агьылоит, иаҳарак нас иажәеинраалақәа сзыԥхьақәо рҟынтәи, абри нас сара музыкантк иаҳасабала исҳәар исылшо убриоуп, иара иажәеинраала, имуза арок ахь иаҳа иазааигәоуп, арок, аклассик рок ҳәа изышьҭоу. Иахьа иаазгаз ашәа, уа ҿыцны изҩыз шәоуп, уажәақәа рыла, иаҳа афилософиа злоу, аамҭа исзымҵеит уҟазшьа ҳәа иуҩыз абри ала. Сыздыруам, ауаа иргәаԥхо, уара иугәамԥхо, ҽакала зегьы иргәаԥхаратәгьы ҟалаӡом, аха иахьа ишәсырҳар сҭахуп. Исзымҵеит уҟазшьа. Ирлас-ырлас уҽуԥсахуеит, зны усшагылоуп уԥхашьа, зныхгьы узырԥхашьо иуҳәауеит. Аамҭа изцәугаз рацәаӡоуп. Арахь иҵужәеит са сдацқәа. Зных уи ҟәышыз сыԥхьаӡоуп, зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Абас сшыҟоу сыбжьажьо, сажәра снеины сынҭагылоит, уа уоуп аамҭа зегь ҳазжьо. Хаҳә соушәа уҳәахра гылоит. Аамҭа изцәугаз рацәаӡоуп. Арахь иҵужәеит са сдацқәа. Зных уи ҟәышыз сыԥхьаӡоуп, зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Зных иуҵәҟьаӡом сеиҭамҵкәа. Аамҭа исзымҵеит уҟазшьа. Аамҭа исзымҵеит уҟазшьа. Тау, тау, тау. Ажәа имоуп Аԥсны акультура аминистр Агрба Гәдиса Едуард-иԥа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу, уахатәи аиубилеи имҩахыҵыз зегьы, ҳаҭыр зқәу Анатоли Ианкәа-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп шәиубилеи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Азин сышәҭозар, сышәзаԥхьар сҭахын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа. Амилаҭтә доуҳатә культура аҿиараҿы иҟазара алагала ду азы Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ажәа имоуп Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Сурманиӡе Автандил Африкан-иԥа. Анатоли Ианкәа-иԥа, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ақалақь ахадара ахьӡала иахьатәи шәиубилеи амш 60 шықәса шәхыҵра. Зегь раԥхьа инаргылан исҭахуп ишәыдыскыларц агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ачҳара. Шәызҿу аус мариаӡам, уахгьы-ҽынгьы уи аџьабаа ду змоу ауп. Шәара аамҭа кьаҿк иалагӡаны Ҳаԥсны жәлар иқәынхо рыбзиабара шәҽаԥсашәҭит. Шәара еиуеиԥшым апремиақәа шәоухьеит, Дырмит Гәлиа ипремиа шәоухьеит, Таиф Аџьба ипремиа шәоухьеит. Шәусқәа даара иӷәӷәоуп, даара ирацәоуп, уахгьы-ҽынгьы шәмыцәаӡакәа, ари аус баша-маша аҟаҵара цәгьа имариаӡам, ицәгьоуп, аха шәара шәгәы камыжьӡакәа, аибашьра анцозгьы шәҳавагылан, ашәҟәқәа шәыҩуан, ажәеинраалақәа шәыҩуан, сара шәара ашәҟәқәа ижәыҩуа, шәыжәеинраалақәа есымша срызҿлымҳан ашкол санҭаз инаркны, еихышәшәа есымша аԥхьара бзиан, аҵакы змаз акәын, убри азыҳәан бзиа избон. Сара абас сгәы иаанагоит, шәара ақәра иахьа инышәҵаз уи ақәра ихәыҷуп зынӡакысгьы. Убри аҩыза аамҭа ҟалоит, шәышықәса аиубилеи аншәымоу ҳаргьы нас уиаҟара ақәра ҳамаӡам, ҳаргьы ҳлабашьақәа кны ҳааины шәышықәса анышәхыҵуа аиубилеи шәыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит ҽазнык, аџьабаа Аԥсны жәлар рзыҳәан ижәбо, сара иахьакәӡам ари аибашьра ҟалаанӡагьы асовет мчы анаҟаз, ақырҭуа шовинистцәа анаҟаз убрагь шәырҿагыланы, шәгәы иҭаз шәымшәаӡакәа есымша рҿаҿы ишәҳәон, убри даара ибзианы исгәалашәоит сара. Ҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит шәиубилеи, шәгәырӷьо, шәыччо ишаашәҭаху убыс Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа Аԥсынра шәагимырхааит. Ажәа имоуп Аԥсны амилаҭ библиотека ахантәаҩы Борис Ҷолариа. Абзиара шәымаз иахьатәи аныҳәа, ахәылԥаз Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа изку ахь имҩахыҵыз зегьы, сара сажәа сроуӡом, цәаҳәақәа изыскыз саԥхьар сҭахуп иаарласны. Акыр иаԥсоу Анатоли Ианкәа-иԥа, уара уреиуоуп 80-тәи ашықәсқәа ралагамҭа аԥсуаа асахьаркыратә литература ашҭа зыԥсы раӡа иҭалаз, изырҭбааз ашәҟәыҩҩцәа, арҿиаҩцәа. Аханатә убаҩхатәра еицыз гәарҭахьан аиҳабыратә абиԥара иреиуаз ҳашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа. Урҭ еснагь иазҿлымҳан, иазыгәдуун уеихьӡарақәа. Ҳазугәдууп ҳарҭ аԥхьаҩцәагьы. Уҩымҭа шьахәқәа иаԥсахахьеит Гәлиеи Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа. Аиҭак аус аҿы акәзар, иааурԥшхьеит ақәҿиара дуқәагьы. Уеихьӡарақәа аԥхьаҩцәа иаҳбарҭоуп, иара убас кыр шықәса инеиԥынкыланы аредактор хада иаҳасаб ала амаҵ ззууа алитературатә, сахьаркыратә, ауаажәларратә политикатә журнал «Алашара» аҿгьы. Иахьа ушәхымс иаахыҵыз 60 уаԥылоит уеинҭәыла, урҿиаратә ԥсҭазаараҟны еиԥш, уҭаацәаратә ԥсҭазаараҿгьы, уи насыԥ дууп. Иудысныҳәалоит гәык-ԥсыкала иахьатәи умш, иузеиӷьасшьоит анасыԥ, амҵәыжәҩақәа, ургәыҵак 40 шықәса унуҵырц, узхамлац ахра ҳаракқәа уаԥхьаҟа иузыԥшызааит. Уахь уназго унасыԥ амҵәыжәҩақәа есааира рҽеиҵырхлааит. Шьарда аамҭа, ҳаҭыр дула, Борис Ҷолариа аколлектив ахьӡала. Ажәа имоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Аԥҳазоу Вахтанг Владимир-иԥа. Хәылбзиақәа, аҩызцәа. Уаха, ҳәарада, ажәа ианыҳәоу, ашәагьы уахь инацны. Анатоли Лагәлаа аԥсҭазаараҿы илиршахьоу шьардоуп, ҳәарада, уи уаанӡагьы ахаҵгылара иоухьан, Гәлиа ипремиа, Аџьба ипремиа, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихуп, аха убарҭ аҳамҭақәа иџьабаа ахәшьара аҭаны уахагьы акы ҳәа ирыцлеит, аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳәарада, ари ҳаԥсадгьыл ԥсыс иахоу, ҳбызшәа, ҳԥеиԥш, пату ақәҵара, ҳаҭыр ақәҵароуп иаанаго, иҭабуп ҳәа хаҳҳәаауеит. Анатоли Лагәлаа дыҷкәынӡаны аҳҭнықалақь ахь данаа, уаанӡа еиԥш, ашкол аҟны еиԥш алитература абзиабара икхьан, аҩымҭақәа аԥиҵон, аха аԥҵара мацара адагьы аԥхьаҩцәа деицгәарҭеит, иҩымҭақәа ирызҿлымҳахо иалагеит. 1989 шықәса рзыҳәан Анатоли Лагәлаа СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь идкыларазы ашәҟәқәа анеиқәдыршәоз аамҭазыҳәан, арекомендациақәа руак Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба аҩра агәаҳәара изцәырҵит. Иааркьаҿӡаны уи ахәҭак ус аҳәоит. Анатоли Лагәлаа раԥхьаӡа иажәеинраалақәа анцәырҵ инаркны, итема ашьҭыхшьа уҳәару, ицәаҳәақәа реиҿкаашьа уҳәару, зхатәы бжьы зхоу аӡә иакәны аԥхьаҩцәа дрылаҵәеит. Апоет ҿы апрозаҿгьы иҽԥишәоит, араҟагьы уи ииҳәаша имоуп, аҳәашьагьы дақәшәоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны Анатоли Лагәлаа иҭижьыз ашәҟәқәа хьаҳәа-ԥаҳәада ашаҳаҭра руеит зыӡбахә ҳалацәажәо, баҩхатәра згым ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә хаҭәаара аамҭа ишанылаз, ирҿиамҭақәа рымҩа шаатыз. Ҳәарада, жәлар рпоет ажәазҟаза ду лыԥха зиҭаз Анатоли Лагәлаа мышьҭабзиала ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь дрыдыркылеит, уи нахыс акымкәа-ҩбамкәа ишәҟәқәа есааира ирызҳауан, иҭыҵуан апоезиа инаваргыланы апрозагьы. Убас ауниверситет даналга, аус иуан аамҭа кьаҿк иалагӡаны агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», иахьа «Аԥсны», аредакциаҿы, ашәҟәҭыжьырҭаҿы, ажурнал «Алашара» аҟны, аха Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 10-тәи реизара ду аҟны Анатоли Лагәлаа усҟантәи аамҭазы дшыҷкәыназгьы, 2004 шықәса рзы зегьы бзиа иеицаабо аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥхьатәи рҩымҭақәа зныло, ааигәа зиубилеи ыҟаз ажурнал «Алашара» аредактор хадас дарҭоит. Ҳәарада, араҟагьы иааԥшуеит Анатоли Лагәлаа арҿиара аус аҟны еиԥш, аиҿкаара аус аҟны илаз аҟыбаҩ ҷыда. Ҳжурнал усҟан еиԥш, уаанӡа еиԥш иахьагьы иамаз атрадициақәа камыжьӡакәа ирыццо иаауеит, еиуеиԥшым ажанрқәа, иахьеи уахеи ашәҟәыҩҩцәа рнапы иҵырхуа аҩымҭақәа раԥхьатәи ашьаҿа ахьыҟарҵо, аԥхьаҩ иахьибо ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҟноуп. Ҳәарада, ари иуаажәларратә усура арҿиара инаваргыланы пату ҳзақәуп, аџьабаа рацәаны ишацу еилкаауп. Ари зегьы даҵамхаӡакәа иколлективгьы иаргьы абас еиԥш ала аԥсуа доуҳатә культура далагылоуп, амаҵ иуеит. Ишыжәдыруа, Анатоли Лагәлаа арҿиара апоет, апрозаик ҳәа мацара акәӡам, ажурналистикаҿгьы, амилаҭтә журналистикаҿы илшарақәа рацәоуп. Еиҳаракгьы ажурнал «Алашара» аамышьҭахь аԥсуа телехәаԥшраҿы ателедырраҭарақәа еиуеиԥшым рциклқәа акыр шықәса имҩаԥигон, аригьы ахәаԥшцәа еицгәарҭахьаз, даара еснагь иззыԥшыз ракәны иҟоуп. Аханатә еиԥш иҩымҭақәа ҳаԥсуа журналқәа, ҳгазеҭқәа ирнылоит, ҳәарада, иара убас Аԥсны анҭыҵ, Урыстәыла еиуеиԥшым ажурналқәа, агазеҭқәа иахьа уажәраанӡагьы иркьыԥхьуеит, аригьы, ҳәарада, аԥсуа литература аӡыргара, амилаҭ культура аӡыргара ауп иаанаго. Ушаҽнеиԥш аӷьараҳәа зуа ажәлар ирылагылоу, рыцәгьеи рыбзиеи рыцеиҩызшо, иҭышәынтәалахьоу ашәҟәыҩҩы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла рҭаацәара ду зегьы рыхьӡала макьана иҷкәыноуп ҳәа ҳазхәаԥшуа аиубилеитә ныҳәа идаҳныҳәалоит. Алитератураҟны еиԥш, аԥсҭазаараҿы зехьынџьара ақәра ду ацны, еиҳау аихьӡарақәа, еиҳау аҩаӡарақәа рахь ахалара ҳазшаз иаҭәеишьаат, гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалоит. Егьырахь, азеиӷьашьарақәа зегьы акыр инарҭбааны ара иагәылоуп, сара иааркьаҿны исҳәеит. Сажәа хыркәшауа, Анатоли Лагәлаа ихаҭа алаф бзиа ишибо еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, акыр шықәса ҳнықалақь аҟны дшынхогьы, шықәсқәак ҵуеит, ақалақь маҷк налҵ аԥсабара аҵарақәа рыбжьы, апоет изы уи акырӡа шаҵанакуа жәдыруеит. Иара уигьы ааигәоуп ара ачадара, убраҟа иашҭа игәара даараӡа иҽырҭбааны, деиҿкааны ус еиԥш ала дыҟоуп. Зегь рыла ҳиқәгәырӷьоит, аха хьаас имоу убри ауп еснагь, уара ҽынла, ҳәарада, ара дыҟоуп, аха абри хәылԥазыла еснагь Аҟәа аԥшаҳәахьы ацәырҵра аамҭа изхом, абри ҳазхәыцны ҳаргьы абра сахьак ани икалам аус анаируа, џьара инкыдиҵар, Аҟәа аԥшаҳәа далаԥшуа, асасааирҭақәа Риҵа, иара ус егьырҭ днарыхәаԥшуа, игәалаҟара иҵегь ишьҭнахып, ирҿиара аҿы иҵегьы агәаҳәара инаҭап ҳәа ҳақәгәыӷны ҳамҭак абра иҟоуп, уигьы ҳәарада иоуеит. Егьырахь, ҳәарада, иахьа ныҳәоуп, зегьы ҳзыҳәан ари Анатоли Лагәлаа имацара изы акәӡам, иахьа ныҳәоуп арҿиаразы, ҳаԥсуа литературазы, ҳбызшәазы, еснагь аԥеиԥш ду еицҳамазаат, даҽазныкгьы идаҳныҳәалоит. Уажәы Вахтанг Аԥҳазоу силакьысыр сҭахӡамызт, епиграмма исхасыршҭхьан, аха иара алаф аниҳәа, саргьы акы наишьҭасҵар сҭахуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ду аҿы алхрақәа есымша иуадаҩуп, ашәҟәыҩҩцәа рҿгьы усоуп алхрақәа. Зны Кәтол аалырхуеит, зны Ҭара аалырхуеит, аха кындыӷтәык дымнеицызт ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь. Убри епиграмма хәыҷык алсхит. Ус инапы ҭацәны дысзышьҭуам, иара ҳамҭа гәарҭак сиҭеит. Ишәзыҟаиҵеит асиурприз, игений-цәоушәа зхы зыԥхьаӡо. Кәтолаа ишәзеиҩымшаз соиуз дахагылеит Аԥҳазоу. Аԥсуа литература знапы алаку зегьы ҳусԥшьақәа ируакуп абаҩхатәра змоу аҿар ралԥшаара. Убас еиԥш иҟоу ахьыршәыгәқәа дреиуоуп уажә сажәеинраала цыԥҵәаха саԥхьо апоет қәыԥш. Сажәабжь маҷ ашәҟәы дуқәа иреисон, нарха змоу ҵакык аарԥшуа, ихәарчаруаз амш анеимсо, сгылоуп ажәҩан ахь сыԥшуа. Арҭ ажәақәа зкалам иҵыҵыз апоет Аинар Ҷаҭанааи амузыкант Барас Кәыҿбеи саргьы епиграммак рзыскхьан. Шәгәы кашәмыжьын, аҩызцәа заа, урҭ ҳдыргәырӷьоит нас, апоезиаҿ Ҷаҭанаа, амузыкаҿ Барас. Бзиала уаабеит, Аинар Ҷаҭанаа! Инцәыҵакшәа быччаргьы, ахышә аҟынтә бгәыкны, сыԥсахаара нсыжьхьеит аҽаӡәы лгәаҟны. Шәан баргьы бгызмалӡа, блала баша бҵааит, бара бымца салҵхьеит, быбзиабара схыԥсааит. Шәак рыҭра иҭаӡыӡо, ирзеимҳәаӡом ҳагәқәа, сыблақәа дыркараӡом уаҳа ба бшьапқәа. Шәлахәымца сыргәыбзыӷуа, ахҵысҭаҿ уаҳа стәом. Амзеи бани ирцәыҵәахны, бӡамҩақәа сгәыӡӡом. Бкасын быхшәа ибыцәдырцәаакырц ақәа цәыкәбарқәа злоу, цыра-цыра срылалом, быхшьыҵәрақәа ԥыртло. Быҵкыла сынабшәыхны, бынӡаалар ӡык быӡсо, цәгәырк аӡмыжь иҭызгом, быччаԥшь зхаԥсо. Шәгәашә аартны дҭабыжьлозар, шәашҭа ԥшӡаҿ уаҩ ҭҟьак, шәгәашә еиԥш, бгәы изатрымашьҳәан, сагаӡом гәыҭҟьак. Ԥша хаак ҩналарц буада инывҵраан ашә быԥшуеит, астол акьыԥшьаҿ иқәгылоу цәцаҵаӷак ҵысуеит. Уара, сцәанырра ссирқәа ирыцыз сгәы рыӷәӷәо, зны суҿыхон суеилаҳан, ҩыҟаԥшьла ухырхәхәо. Анкьатәи са сҩыза хәыҷ, уажә уааҭыркәкәаны, дарбан арԥысу иуԥырҵыз, акьыԥшьаҿ уртәаны? Анатоли Ианкәа-иԥа, саҭамыз, шәажәеинраала шәара шәеиԥш сзамыԥхьазаргьы, гәыбӷан сышәымҭан. Ҳааит ҳара араҟа, иаабеит хәы змаӡам, аангылашьагь ҳамам, ҳцалоит. Улахь иануоуп, ныхшьа змаӡам, егьырҭ зегь анухыр ҟалоит. Ҳаҭыр зқәу иахьатәи ахәылԥазахь имҩахыҵыз ауаажәлар, Аԥсны ахадара, аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, сҩызцәа, суацәа, сҭахцәа зегьы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа имариам аамҭа ҳашҭагылоугьы шәахьааиз ари ахәылԥаз ашҟа. Ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аԥсуа драматә театри аҿартә театри аусзуҩцәа, сажәеинраалақәа ирыԥхьаз, асцена зырԥшӡаз актиорцәа зегьы, астудентцәа, иҭабуп Софа Хантрыгә-иԥҳа, Даур Арухаа шәааԥсаразы. Хаҭала далскаар сҭахуп, асценахьгьы даасԥхьоит аԥсуа культура акыр иазааԥсахьоу, макьанагьы иазааԥсаран иҟоу, абаҩхатәра ҷыда злоу арежиссиор, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа риубилеиқәа зегьы абраҟа имҩаԥызгахьоу Мадина Аргәынԥҳа. Сара сганахьала исҳәо, излахсыркәшо иахьатәи ҳаиқәшәара, ҳахәылԥаз бзиа Баграт Шьынқәба ицәаҳәақәа роуп. Ех, афзысша 60, уаршлаӡаргьы уаҳа егьамчым.